Pemirsa, puncak karya ngusaba kapat di Pura Ulun Danu Batur, Desa Songan, Kecamatan Kintamani, Bangli, berlangsung Senin 6 Oktober 2025 di pura setempat. Puncak karya bertepatan purnama sasih kapat dihadiri ratusan pemedek yang ngaturang bakti. Ketua Panitia Pelaksana Karya Ngusaba Kapat, I Jero Saba, mengatakan, puncak karya ngusaba kapat di Pura Ulun Danu Batur, Desa Songan, dipuput tiga orang sulinggih di utama mandala pura dan satu orang di Balai Paslang. Upacara diawali dengan ngaturin ring jero kemulan kangin, ngaturin ring pura ibu, ngaturin ring pura pengangket, ngaturin ring pura patirtan, dan Ida Betara kaaturan bakti piodalan. Karya ngusaba kapat dilaksanakan setahun sekali. Dalam upacara ini mengambil tingkatan utama menggunakan sanggar tawang lengkap, tapak sinti dengan lantaran kerbau, serta wewalungan lainnya. Setelah puncak karya, keesokan harinya dilakukan bakti penganyar dari masing-masing kabupaten, kota hingga 11 Oktober. Sebelum penyineban tanggal 12 Oktober mendatang, I Jero Saba berharap seluruh umat sedharma dapat meluangkan waktu mengaturkan sembah bakti ke Pura Ulun Danu Batur selama karya berlangsung untuk memohon kerahajengan, kerahayuan, lan sarining merta. Wantah dumugi niki Ida sueca ngicen kerahajengan kerahayuan jagat, punika taler ring para pamedek bakti utawi semeton umat sedharma, mangda ngaturang bakti tangkil ring Ida Betari, nunas panugrahan ring sajeroning sarinin merta, duaning Ida Betari wantah ngamel merta. Rangkaian karya ngusaba kapat di Pura Ulun Danu Batur, Desa Songan, telah dimulai 19 September 2025 dengan upacara Paku Agem. 2 Oktober dilanjutkan dengan ngodal Ida Betara Dalem dan Ida Betara Sami, dan melasti tanggal 3 Oktober, dan mapepada karya dan ngrempah wewalungan 5 Oktober 2025. Yana, Bali TV.